Gök gürültüyor herhalde. Bu başka bir şey ya. Bu başka bir durum. Fadırıma laf ederken ya bu hiç olmadı yani. Ben nasıl uyuyacağım ki böyle? Hayır, içeridekiler nasıl uyuyor onu anlamadım. Bu insan değil, bu başka bir şey. Bir şey var içinde belli ki. Holding'in. Holding'in hocam. Lan ölsün. Çık içinden. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hapşırdım. Çok iyice ama sessizce. Oktay yapma oğlum. Uyuyan yanında öyle ses çıkarılır mı? Biraz adab-ı muaşeret öğren. Hiç mi öğretmedilerse çıt çıkmayacak. Uyuyanın yanında çıt çıkmaz. Sessiz duy benim uykum böyle. Hadi bakayım. Oğulcan, efendim, gerek yok. Tamam. Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.